Alright, good morning mga tugang. Live kita din sa Banwaan kan Bakakay. Mag-alas 9 na po ngayon na pagka-morning. Wala pa man po nagpasiling dito para po mag-file kan sa indang sertipiko di kandidatura. Ngunyan po tabi na pagka-morning. Nakanda naman po ang po ang Comelec Bakakay na magkakabudar mga tugang. Diban po sa mga mabot po na mag-file ganyan na pagka-morning para po sa indang mga dadalaganan sa maabot po tabi na eleksyon. Toronto, no? As of 8:51, wala pa man po ning wala pa po nagpasiring ini para po na mag-file po kan sa indang certificate of candidacy. Tiyan no? Siguro makikiulay kita sa election officer para maisihan tamang mga tugangan sa indang mga paghahanda hindi po sa gigibuhon po na filing of certificate of candidacy na pupunan po mga tugang. Ngunyan po tabi na pagka-altaw. Standby po mga tugang para po duman sa mga iba pang update na ito ngayon na pagka-morning.